selle töö eest ja ma arvan, et Anu siis räägib. Millised valikud on tehtud ja milleni, miks see kooslus siis selline sai, nagu ta sai? Ja, et tõesti rõõm teid näha, tore, et olete kokku tulnud siia kõik. Ja minu esimene plaan oli see, et mida sa mainisid, et ma teen paarid, et ühed kunstnikud on siis nagu ajalooline mõimeamudel ja siis tänapäeval teostatud mudel. Aga muuseumid olid kogunud põhiselt rahvuslikke asju, sest suhtes oli valik väga väike. Ja paljud meie seast on läinud ka pensionile, nii et ma ei saanud inimestel, kelle asjad on muuseumis, tänapäevaseid mudeleid kahjuks nõuda, sest nad lihtsalt enam sellega ei tegele. Ja nii siis muutuski teema jah rahvuslikuks ja enamus on siis ajaloomuuseumi ja ERMi kogudes mudeleid. Ja siia kõige siis on kogutud isiklikes kogudes taadud mudelid. Siis kas teinud oma enda lähedastele või endale või lihtsalt ka ära ostnud Tallinna moemajast. Ja see rahvuslik teema, ma pidin iseloomustama seda teemat pressiteksti jaoks ja mõtlesin, et mis sõna oleks kõige parem. Ja lõpuks jäin sõna lihtsustatud rahvuslik, lihtne rahvuslik stiil juurde, sest rahvusliku stiili on nii erineval moel tänapäeval tehtud, et kunstikalt telitakse tavaliselt vabariigi aastapäevadeks kerge rahvusliku stiilis kleite ja enamasti on need kõik pidulikud, aga kui ma käsin nüüd tantsu- ja laulupeol, siis ma vaatasin, et rahvusliku stiili kantsid ka täiesti lihtsalt inimesed ja see stiil oligi üsna lihtsas nagu vormis, et kanti palju triibulisi seelikuid, toredad applikatsioonidega bluuse või mingi üksiku tikandiga vesti või särki ja kõigist sellest tuli välja see, et Eesti inimestes on see meie rahvuslik stiil kodeeritud, et meil ei ole nagu sellest pääsu, et see on ja jääb ja minu arust selle üle me võime uhked olla, et kui me üldse millegi üle võiksime ennast väärtustada või millegi üle uhked olla, siis nimelt selle rahvusliku stiili üle, mille meie esiemad on nagu omal ajal välja mõelnud. Ja ma arvan, et tahaks tänada siis kõigepealt muuseumit, et mille anti see võimalus siin see näitus teha. Tahaks tänada kõiki osalejad, kelle mudelid siin väljas on ja kes on täna kohale tulnud.